ye hi bak lan yu me ka wang me mu ye man bu di ni nang ni ching ne se nang ni bu bu ni me mu ka wang me ite ang nang ni ye ka wang ba te sa ala te mùi hay mà nè tâm si quang hay ngồi ang tâm si chín chín đê nang ya quang mê lòng tăng mê vi bu no ki ai anh chờ lâu ang tâm si sa chi nang nhi nốc sa la cha lim nghe tai la Krista e kan bu ki ya cha hay cha de tay kan in nay nhai bu phai ngô ya ở yên trên cơ mê nang nhi Krista ngô cơ mê ngô ya ôi yung wan ba ka wang na sa ala te mùi hay mà nè tâm si quang hay ngồi ang tâm si chín chín đê nang ya quang mê lòng tăng mê vi bu no ki ai anh chờ lâu ang tâm si ta ơi cha mẹ bu bu ni me mo ngo na li bu ni me mo ngo na no yam bu ni mo ngo na do la nyo me se mai bu te ma ne me ke ni bu no yam mo ha do sa ala te mùi hay mà nè tâm si quang hay ngồi ang tâm si chín chín đê nang ya quang mê lòng tăng mê vi bu no ki ai anh chờ lâu ang tâm si ai anh chờ lâu ang